nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw simsa shim lu mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng nga malai, kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni January shata 26 ya laban shani re, Jinghpaw shata maji ta rum 13 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la lu nna, de a hpang e, Wenyi n-gun mungga kadun online tara mungga lamang hte, hpang shadum yungwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, shawng nnan, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, madu jan madu wa lapran kanawn mazum lam hta ahkyak ai ten lahkawng hte seng nna bai kam karen ya na nngai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte kun dinghku dum nta langai mi a matu sha n-ga, shawng lam prat ban lahkawng masum du hkra kup lu nga ai. Madu jan madu wa lapran n awng dang ai kanawn mazum lam hpe, tinang a kashu kasha ni a prat hta mung, ndai lam hpe bai ginlen lang mat chye nga ga ai. Dai zawn, awng dang ai kun dinghku hte la langai, num langai, sha la ai lailen hpe, tinang a shumshi, shumsha prat du hkra bai ginlen lang na nga ga ai n rai ni? Anhte gara hku mi nga tim, madu jan madu wa kanawn mazum lam gaw, malap da, kabai da n mai ai kanawn mazum lam ngu tsun mayu ai. Anhte madu jan madu wa kanawn mazum lam hpe ahkyak n shatai jang gaw, gawngwi ngwi rai nna, san mat wa nna, dum nta langai hta rau nga nga ninglen, jasam zawn rai mat chye nga ga ai re. Anhte ni a mahkrum madup hta hkan nna tsun ga nga yang, tinang a ninghkap shingla ai lam, kanawn mazum ai lam ni gaw, lani jan jahkring mi na laman e galai shai na ngu ai gaw, n mai byin ga ai. Shani shagu hta tinang a ginhtang ai lam hpe mahkawng da nna, kanawn mazum lam rawt jat shangun ai, hkrat yawm shangun ai lam ni byin shangun nga ai. Anhte madu jan madu wa kanawn mazum lam hta ahkyak dik ai aten lahkawng nga ai nga ma ai. Dai gaw, shi awng dang ai ten hta shi a awng dang lam a matu shakawn shagrau ai lam rai nga ai. Kaji ai awng dang lam hta pyi anhte gaw ningrum ningtau a shakawn shagrau n-gun jaw ai lam hpe ra ai ni hkrai rai nga ga ai re. Kaga masha wa a shakawn shagrau ai lam ga ni hpe lang law law mi na ga ai rai timung, tinang a prat rau run manang ningrum ningtau a n-gun jaw shakawn shagrau ai ga daram gaw n dwi na rai nga ga ai. Dai zawn sha hkrat sum ai lam hpe hkrum katup nga ai ten, mayak mahkak lam ni hte hkrum nga ai ten ni hta, ningrum hpe myit daw myit hten ai lam ni n nga hkra, n-gun jaw karum madi shadaw la na mung grai nan ra ahkyak nga ga ai re. Anhte madu jan madu wa ni law malawng gaw, awng dang ai ten rau pyaw nga lu tim, hkrat sum ai ten hta gaw langai hte langai shada da mara shagun hkat, gali galaw hkat nna, n-gun jaw shalan shabran na n mai byin ai nga nna pyi tsun chye ga ai. Tinang a ningrum hkrat sum ai lam gaw, tinang a hkrat sum ai lam re ngu, hkap la yin la chye yang she, shi hpe chye na ya nna, shi a hkrat sum ai lam hpe n-gun jaw ai hte, shi a mayak lam ni hpe karum ya let, shi mung, tinang mung, rau bai rawt tsap lu hkra shakut ra ai hkrai anhte rai nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte shinggyim masha shagu a prat hta awng dang ai hkrat sum ai lam gaw anga nga na ga ai. Ndai zawn, hkrum nga ai ten ni hta anhte madu jan madu wa yan a kanawn mazum lam gaw, kaja yang n kaja ai daram, n kaja ai dam hpe nau wa n hkam sha lu nga ga ai. Anhte mayak mahkak lam ni hpe lai di lu na gaw, tinang a ningrum kaw nna, n-gun jaw ai lam kaw nna, madung sa ai rai nga ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte mayak mahkak lam ni hpe lai di lu na gaw, tinang a ningrum kaw nna, n-gun jaw ai lam kaw nna madung sa ai lam mung rai nga ai. Dai hku n re sha, n kaja ai lam ni hte hkrat sum nga ai ten ni hta, dai gaw na a majaw, na a majaw ngu ai ga si ni gaw, mayak mahkang lam ni hpe hkrum sha taw nga ai wa hpe grau nna myit daw myit hten shangun chye ai re. Prat hpe asum jaw mayu ai myit ni rawng wa shangun nga ai. Myit kaja, myit nya ai ni nga jang, kalang hkrat sum ai hte prat ding n lu rawt tsap lu hkra, hkrat sum mat ai ni mung anhte hta nga chye ga ai re. Dai ten ni hta, makau kaw na ningrum wa n kaja ai rai yang, shi hkrat sum ai lam hpe dum nta masha yawng hpe gang jahkrat kau ya lu nga ai. Tinang hte dum nta masha mung mayak mahkak manghkang lam ni asum jaw kau ai, n awng dang ai prat hku nna sak hkrung nga shangun chye ai re. Anhte n-gun nhku dum nta masha ni a prat hta langai ngai a awng dang ai lam gaw, dum nta masha ni yawng a awng dang ai lam sha rai nga ai. Dai zawn sha, dum nta masha langai ngai a mayak mahkak lam gaw, n-gun nhku nta masha yawng a mayak mahkak lam mung rai nga ai. Dum nta masha langai ngai a hkrat sum ai lam gaw, n-gun nhku dum nta masha yawng a hkrat sum ai lam re ngu ai hpe anhte n mai malap kau nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte madu jan madu wa kanawn mazum lam ngu ai gaw, kanu kawa hte kashu kasha kanawn mazum lam, jinghku jingyu manaw manang kanawn mazum lam, magam bungli kanawn mazum lam hte kaga kanawn mazum lam ni yawng hta grau nna ahkyak dik ai rai nga ai. Bai ginlen kanawn mazum lam gaw, madu jan madu wa kanawn mazum lam rai nga mali ai re. Kaning re ai madu jan madu wa mi rai timung, gawng kya ai lam, grau ai lam ngu ai gaw, anhte n-gun nhku langai hte langai n bung nga ga ai. Tinang a dinghku gaw ga li ga law n nga ai sha pri nem nga ai zawn, ga li ga law let n pri nem ai dinghku ni mung law law nga ga ai. Sak hkrung nga sa lam lailen htung ni n bung ai n-gun nhku hkrang ni rai nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte kaning re ai n-gun nhku mi rai timung, tinang a prat rau run manang, ningrum ningtau ni hte seng nna sadi ra ai aten lahkawng hta, tinang a tang shalang di ai, n gawn n sawn ai lam ni, tinang myit shadang galaw ai lam ni a majaw, madu jan madu wa yan a kanawn mazum lam hpe n hkra machyi lu hkra gam garan ya ai lam rai nga ai. Shi hpe shakawn shagrau ra ai aten ni, n-gun jaw karum madi shadaw ra ai aten ni hpe atsawm chye na nna, ngwipyaw simsa ai madu jan madu wa kanawn mazum lam hte, anhte a n-gun nhku prat hpe lai di ga ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai law. Ya matut na, wa sara daw kaba ga din ai Cha Bu a matsun mungga hte online tara laika lamang hpe hkap madat la nga ga law. Htani htana asak lu na myit mada shingran, shiga madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga mi ga. Shi gaw yawng mayawng hpe tinang a ahkying aten hte htuk tsawm ai hku galaw da nu ai. Shinggyim masha hpe htani htana prat dingsa nga nga na marit shangun timung, shi gaw Karai Kasang hpajan da ai magam bungli hpe npawt ndu hkren gawn yu lu ai n rai. Hpaji Ningli daw kaba 3 daw kaji 11. Kaja wa yaw shada lam manga ai masha langai byin lu na matu gaw, tinang nang a asak prat hpe htani htana gring nga ai nhtoi hta asak hkrung hkawm ra nga ai. Tengman ai hte htani htana gring nga ai asak lam hpe hpawm madung tsun da ai lam n nga yang, shinggyim masha a prat gaw bangdung n nga, myit mada shara mung n nga, majoi wam dam hkawm ai a prat sha rai mat na re. Tinang a prat a yaw shada lam hpe kaja wa mu chye lu yang sha she, ndai prat a mabyin hkrum lam ni hpe atsawm sha jaw kaja ai hku anhte mu mada lu na ga ai. Hpaji Ningli daw kaba 3 daw kaji 11 hta tsun da ai gaw, shi gaw yawng mayawng hpe tinang a ahkying aten hte htup tsawm ai hku galaw da nu ai. Shinggyim masha hpe htani htana prat dingsa nga nga na marit shangun timung, shi gaw Karai Kasang hpajan da ai magam bungli hpe npawt ndung hkren gawn yu lu ai n rai. Htani htana asak hpe yu mada lu na matu gaw, anhte hta kamsham ai myit rawng ra nga ai. Shinggyim prat gaw n grin ai, asak a prat hpe hpan ai, ngut mat ai, shangai ai, si ai, ngu ai lam ni hte matsat ga ai. Rai tim, Chyum laika hta Karai Kasang gaw asak jaw ya lu ai wa hte si hkrung si htan hpe dang kau lu ai wa re hpe, anhte hkaja la lu ga ai. Madu Yesu hta anhte yawng gaw, htani htana asak hte hpa Madu Karai Kasang hpe makoi makap da ai lam n nga rau sha, jawm bawng nga lu na lam hpe anhte chye la lu saga ai. Htani htana asak hpe myit shingran nna asak hkrung ai lam gaw, yawng mayawng hte hpe shanhte byin nga ai hku sha byin nga na n re, ngu ai hpe myit kam ai hte, ndai prat na asak hpe hpang na prat a matu jasum kau ai lam rai nga ai. Anhte a myit dik lam hpe ndai mungkan arung arai ni hta sha tam maga ai rai yang, sumsing lamu ngu ai n nga ai zawn, Karai Kasang gaw anhte yawng Madu Yesu a marang e sumsing mungdan hte shang lu na n lajang da ai zawn rai nna re. Mungkan ga na arung arai ni gaw mai kaja ai kumhpa hpe jaw ya lu ai wa hta chyu sha manu dan nga ai. Dai majaw, anhte lu ai sutgan, shada kanawn mazum lam hte bungli magam lam ni gaw manu dan nga ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw yawng mayawng hte hpe nnan bai galaw ai shaloi byin wa na lam ni a shingnan ni rai nga ma ai. Htani htana asak hpe myit shingran nna asak hkrung ai gaw, anhte hpe ndai prat hta lam shagu hta shadawn sharam sadi sahka ai hte nga chye lu na lam de woi madun ya nga ai. Myit dik lam n nga, n gring ai lam ni hta anhte a myit masin n dung taw ai sha yawng hpe chye na hkap la lu ai nga sa nga sa lata de woi sa ya nga ai. Ndai prat hta byin nga ai lam ni gaw, du na ra ai prat hta byin wa na lam ni hte shingdraw yu yang, shingnip shingnang sha rai nga ai lam hpe dum chye wa yang, tinang a asak prat hpe Karai Kasang jaw ai shaman chyeju ni hte pyaw pyaw nga chye ai sak hkrung lam a lata de woi awn la ya ai. Na a prat hta e, na a sutgan, na a kanawn mazum ai lam, na a bungli magam lam ni hta nang pyaw pyaw rai nga nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shakawn nga na malai, dai sutgan, kanawn mazum lam ni hte bungli magam lam ni mahtang she, nang hpe matu tai taw ai zawn, hkam sha yu ga ai kun? Mungkan sutgan lam ni hta hkum tsup, hpring tsup ai myit dik lam hpe lu la na, nang shakut tam taw nga ai kun? Shing n rai, sumsing mungdan lam hpe myit mada let, nang myit simsa lam lu sai kun? Dai ni akyu hpyi let, na a prat hpe Madu Yesu hta kalam mi bai ap da u. Karai Kasang gaw na a masin salum hpe masu hkalem nga ai mungkan ga a myit marin marit ai lam yawng hpe dang di kau ya u ga, shi matu hpe nang ahkaw ahkang jaw dat u. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.